Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. No! Hindi ko siya mabatang anak! Wala ako sang anak na abnormal! Hindi ko siya mabatan! Hindi! Wala man siya naghalin sa akong dugo kag unod. Gintabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya ginakahuya. Palanggaon ko siya. Tubtub saya kamatayon. Kagawan nila ko sa talang. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batunon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon nato nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nangin relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, dili sa aton palatuntunan. This is my life. Produksyon sang Aksyon Radio. I will be here. Kamot ng kamot. Baka naman kasi...
make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasugpon sa aton matahong kag magkatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me. This is me. This is my life. And I don't give a damn. Basi bala ko nang ginabusog niya, may tag-iya naman ina. Ano? Oo, Dodoy. Ikaapat na inang ginabusog niya subong. Kag ang tatlo to nga ginbusog niya sa una. Ginbaligya sa manghod mo. Nay? Bunga babae ini si Aida. Magkabatas man siya nga ibaligya ang kabataan niya. Galakdan nga klase sang babae. Do sa wala lang sa nga ibaligya ang kabataan niya. Sobra pa sa sapat ang batasan sa utod mo. Nay? Man pila ka adlaw. Karbahon gisa sa ginahimo niya, pro. Iya dugo kag unod, ha? Ibaligya niya, agod lang nga makakwarta siya. Gabaan gisa sa ginahimo niya, pro. Bisan ilabo sa bato, karbahon gid siya. Sila sang konsentidor man niya nga bana. Gabaan gid sila nga duha. Nagadako ng tiyan ni Aida. Gani kinahanglan, halog ang ginasuksok niya. Miss Yolanda, saan lumabata si Aida? Tunyo, duha na lang kabulan ang hulaton ko. Kag makita ko ng akon anak. Mas na lang kag kapasa iloy kagamay ha. Tunyo, ginbakal ko ng ila anak. So, hindi na ila, kundi ako na anak. Ako ang iya iloy sa birth certificate. Maathag balay na, Tunyo? Sorry din, Miss Yolanda. Hindi na masulit Sige. Hulat ako sa kuha sa department store. Sa entrance ng department store. Di akapong ko, samtang wala pa ako. Ha? Oo, Miss Yolanda. Sige. Masulod na ako sa department store. Oo. Ato na si Miss Yolanda. Pau. Nasaklaw gid siya sa ginhambal ko. Iya ko no anak. Bisan hindi pahalin sa iya dugo kag unod ang bata. Perte. Swerte ang bata nga adoptaron ni Miss Yolanda. Instant milyonarya gid siya dayon. Sandas din ini. Igo gini kay Aida. Baklang ko dayon siya sang underwear. Kas? Oh, Ivy! Kas? Sili ko giganay nga ikaw eh. Oh, Kas, nagabusong ka? Oo. 7 months. Ay, congrats! Ay, ambot. 10 years man na ginulat namo ni Andy kag maduktan ako. At least, bisan dugay. Pero ara na, may kaming baby na kamo. Ay, pangbusong inang ginapili mong gadastay Ikaw man? Ano? Ako nagabusong? Hindi para sa akon. Ay, abi ko anay kon imo. Irigalo ko sa amiga ko nga nagabusong man. Ay, wow. Ako hindi mo ko pagregaluhan. Sure. Magpili ka, Kas. Ako mabayad. Yes! Siling mo, Okay, mapili ko, Kas,
Nakita ka ni Yolanda sa mall? Oo. Kinbaklan ganin niya ako sang duster eh. Siyempre, ginprobitsahan ko man ang kahigayunan. Sang magsilin siya, nga siya kuno ang mabayad. Nara oh, kadamo sang ginpili ko nga dusters. Baw, ikaw bilang babae ka? Daw sa kwan ka. Do ano? Ano nga kwan? Nga wala maging paday ng inyong kambal mo, aw. Wala. Ikaw lang nga lalaki ka, ho. Kabalo ko bla, sang ara sa pinsan mo. Ang ano? Oh. Wala. Sige ka. Buringot na bala kay malaway ginang bata mo. Kapalaugta sa imo. Wala na mo namuya dahil taas ang kilay mo. Ay, malakat talang gani ko. Sa din ka makadto? Sa shop ko eh. Bantayan ko itong mga mekaniko nga nag-aobra. Piho, ha? Nga sa shop ka makadto, andi ka? Ay, oo. Para ka naman. Lakat ako Kung wala ka na sang obra dito sa shop, puli ka dayon, ha? Oo. Timprano pa ako paulit. Ay, sus, nagbakal ka pagid, Miss Yolanda. Kadamo na sang duster ko, ho. Wala sang kaso. Mas maayo nga halog ang ginasuksok mo nga duster. Agong hindi maipit ang bata sa sulod sang tiyan mo. Mataway ang pamatsyag mo. Ate, okay, Miss Yolanda. Dali na lang siya magwa. Amo gani nga maghalong ka. Iibitan mo ang sagad sa lakat-lakat. Pasibla kung madisgrasya ka sa paglakat mo. Diri ka lang sa sulod sang inyo balay. Total, kompleto ka man sa pagkaon kag kinanglanon mo. Nagagwa ako para magpainit, Miss Yolanda. Wala man ko nagalakat nga layo kag isahanon lang, Upod ko man pirmi si Carding. Maayo, Aida. Kinahanglan nga maghalong kagid. Tungod isa na sa mga kondisyonis ko. Nga healthy ang bata, pagwa sini. Wala sang diferensya. Tungod ko ara, ibalik ko sa imong lapsag. Kag, ibalik mo sa akon ang 50,000 nga pauna ko ang ginbayad sa imo. Maathag ko na, Aida?
Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my Sus, grabe man. Ang muragaling kondisyon sa imo sang laon. Oo. Ay, ano lang abi kung pagwa sang bata? May diferensya. Ate, himo talain eh. Gago mo eh. Marami si mo ba? Abi mo hindi ba budla eh magbusong? Gangasal ka lang. Ikaw busong, gusto mo? Hehehe. Joke lang ga. Hindi rin matabo yung magka-diferensya ang bata kag ilabusong mo. Pero tingalong mo, kumplito ko sa prenatal, vitamins, kag masustansya ang pagkaon. Tanawa ba lang tsura mo sa espiyo? Tabat Ay, ipos na Kay kayan si imo. Kung makahambal ka do, hindi ka tambaboy. Tansyan mo. Taas pa sa dughan mo. Silang gaman. Sala mo man ako nga nagamusin ng tiyan ko. Pakaunom ko na tulog kag nasumareklamo ka nga ng tababoy na ko. Ay, anak ko. Uy, nano ka? Aray, gulpi lang siya yung bata sa tiyan ko. Doon nagapanipa siya. Amo na may diferensya? Mapagros ang bata sa tiyan mo. Man nagapanipa? Ipos kagawad Ay, puha pa bin tiyan ko, bin nagatigaw. Dasiga. Baby. Excited? Excited ka ni karon sinipa ta karon dasiga na. Baby. Alam naman. Alam ko yan, ipa naman siya. Baby, gusto na nagapanipa, ha? Nasakitan ba si nanay mo? May muyong na bala? Kung gining pinakabudla niya parte kung nagabusong ka, oo. Kung magtiga na ganing tiyan mo, kung magsagad sang gihong bata, kasakit. Hindi ka pa makapungko sang maayo. Nagabungko sa sulok-sulok ang bata. Doon sa may ribs ko gidayon. Pero ti pakainit sa nabatsyagan mo. Hindi ka pa makatulog sang maayo. Ay, buisit. Ang tanan nga paayon ni muon mo. Ay, ikaw lugot. Ay. Saan o pa ni magwa man? Imo na gusto, sagad ka reklamo? Ipos Sige yan ang ginahimo mo. Buha pang tiyan ko. Umana ang kwarto sang bata, Miss Yolanda. Kompleto na? May pinta na. Ang mga gamit na lang sa sulod ang kulang. Sige. I-check ko karon ang kwarto sang bata. Pag kung okay na, backloan ko dahil mga gamit kag kinanglanon sang bata. Kung ako ang patanawang ganin, okay na to eh. Mas maayon ma-check ko. Pagkatapos sa mga pinarmahan ko, mapauli kita sa balay to niyo. Okay ipatawag lang ako kung malakatan kita, Miss Yolanda. Sige, Tonyo. Salamat sa papahibalo, ha? Kagpaliw ko kay Dara. Pasudla siya sa opisina ko. Oo, Miss Yolanda. Wow! Perfect, Miss Yolanda! Katapos ng baby nursery, naging pahimo mo. Okay lang ang kwarto? Yes! Perfect! Girl on color. Appliances na lang kulang diri. Baby crib, mga toys, etc. Dara, di ako sa pabakat sa mga appliances diri sa nursery room sang anak ko. What? Ay, wala ko namang ngulang, Miss Yolanda. O sa itong nabatian ko nga anak. Oo, Dara. Amo ini amang nursery room sang akon anak. Ikaw, Miss Yolanda, ha? Grabe kang giyang magtago sang secret. May bana ka na gali, kang nagabusong ka na. Oh my God, ikadawan ako. Makala mo, wala ko makahibalo, Miss Yolanda. Dara, wala ako sang bana, kag wala ako nagabusong. Nagsala ka. Ha? Ay, nga ako wala ka sang bana, kag wala ka nagabusong. Sa din ka nakuha sang bata nga ibutang mo diri sa nursery room. Maginbayaran ako nga isa ka baby maker. Nga mo mahatag sa akon sang anak nga ginasiling ko.
Ano? Oo, Dara. Nagbayad ako sa mahal. Agad makaangkon sang anak. Kani hindi na kinahanglan ang bana. Kag hindi na kinahanglan magbusong pa ako. Kung may kwarta ka, wala sang imposible. Miss Yolanda, tuod ka? Nagbayad ka lang sa isa ka baby maker? Oo. Gani gusto ko nga wala sa sino nga makahibalo sa nahibalaan mo. Gusto ko mangin sekreto initanan sa mga kilala ko. Gani si Piri ang bakba mo. Sure, Miss Yolanda. Masaligan mo ako. Hindi ka makalusot ang sikreto mo. Miss, pwede mo bala ako masugiran kung sinong baby maker ang ginbayaran mo? Dara, hindi na kinahanglan nga makilala mo siya. Tungod pagkatapos nga makabata siya, pag-ari na sa ako ng lapsag. Ginautod ko na ang koneksyon ko sa iya. Hindi ko na sila kilala. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa atong matahong kag makatalando kasing nga pala tuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. Ginsulat ni Annalie Mirabel. Produksyon sang Aksyon Radyo. Till I look around and see this great big world is part of me and my
Aksyon Radio!